Anu, mataring ya, nih. Singgih ingandika, lah tolong. Satya paliwara ni. Ayo. Kapan? Menawi ta menawi sampun suwén Ida, anaké Ida. Duaning wénten puniki baos Ida Sang Parama Guru. Oh, niki pun widang pun rusak taler. Ah, ya. Oh, parabola, acara parabola. Majeng ring pangempung, pangempung suang-suang kahyangan. Dia terus dibawa ke sini. 20 titik sasaran dibanding. Anggan sampun duwé désa utawi duwé Pura Dalem Gedé. Taler atur pakéling titiang majeng ring krama sinareng sami. Ritatkala pacang tedun Ida Betara, kaping pertama inggih punika pasepan, kalantur usaha upacara sami. Inggih, yéning sampun ping 3 meter 2, durus mangda. Dikit, dikit. Kantun dikit, nggih, nggih, kantun dikit. Terakhir niki malih berdiri niki sami. Metangi, metangi, metangi. Nggih. Atur sedekah agung soal niki, niki genah, niki genah. Tangi dulu tadi. Ajang lagi nih dah. Ini udah betul. Ayabe ring pagenian utawi gelar sanga. Inggih, durus kawitin. Inggih, sané mangkin nglantur ngayabang dangsil. Inggih, durus. Mangda sida nyarup caru rui sapunika. Kasiagayang. Sané pinih rames sapunika nggih. Bagian dumun, pamargiang pangrames dumun. Sampun tuluk, sampun durung mamargi. Malih kebos nyantos. Tunas kita. Punika ring genah Hyang Maraja sapunika. Inggih. Yéning sampun sida pamarginé prasawya. Kiwa, kiwa, kiwa. Saking keluar punika, nggih. Kami, kami. Anu mas. Anu pis. Pamarginé purwa daksina sapunika. Saking kangin mangda kamargiang. Inggih, durus ngranjing baris saking kangin. Coba saking kangin, coba. Saking kangin. Napak tawur, mangda sayaga ring jeroan. Riantukan risampun puput puniki paileh nyambehang ajengan tawur puniki, Ida Betara pacang upasaksi tur mani napak tawur sapunika. Inggih durus, mangda ketitiané punika para pamundut drué sapunika. Malam tadi, inggih mangda sida teket, inggih, ring penuntunan. Terus, terus mamargi penuntun, mamargi. Mangda sadar apa tadi? Inggih, ring anggota dari pada pergi prospek gitu. Menawi ida baris gedé nénten sida pacang nyarengin pamargi, malih bobos sampun Ida Betara sami sida napak iriki ring genah kaur. Ida dané mangda ngupah angga, mangda wénten ngadeg ring suang-suang genah punika. Nggih. Mangda wénten ngadeg ring suang-suang genah. Riantukan genah puniki sumpek punika. Baris gedé gumanti ngabih Ida Betara rikala napak tawur. Halo. Ya. Tunas titiang sané mundut tapak palinggih punika majejer kalih nggih, majejer kalih. Menawi genah kantor kuasa pisan puniki, jejer kalih nggih. Nah, nggih, mangda sida sareng sami Ida Betara ngranjing sapunika. Mohon Bapak nggih, yang tadi ada masalah ya. Pak, gimana sini? ring sapangrauh duéné nagingin pinunas titiang nodia upasaksi lan ngrastitiang. Terus, mangda kasuarayang. Gamelan, gamelan. Iya, terus, terus, terus. Iya. Raba sebelum itu suwe. Bersedia. Iya, bersedia. Inggih, lurus, alih-alih sisir punika. Wénten limang sisir nika. Inggih, sisir sané madaging jinah. 500 tali, 900 tali, 700. Nglantur raris. Inggih, sama-sama 200 tali rupiah. Mangda lédang rauh mriki ring pawédan riantukan Ida Peranda jaga matulak wali ka griya sapunika. Punika mangda kagenahan ring jaba, punika ring DK 1254 ke lapangan sapunika. Raris wénten Avanza warna hitam, nggih, warna Aman nih, aman. Ngiring madabdab pacang ngamargiang polisi. Pamargi lift ring Surya saha ring upakara-upakara sami. Ring wewalungan saha étéh-étéhipun punika durung nggih. Bos-bos punika. Tunas rauh ka kucit buduan, nggih, kucit buduan pinaka sosol-sosolan, punika mangda kabakta riki, nggih. Raris, banyak urang mriki dalem. Inggih, durus langsung ngider punika. Mangda makasami walungan sida kaayabin upakara pamraya sida sapunika, nggih. Nyaksinin upacara Luwén ngraris janggama punika atman sarwa prani inggian beburon druéné wewalungan. Piranti upacara, ia terkocap uripipun pacang ningkap saking beburon menawi ningkap ring pinaka sarwa prani sané nincapang ring kauripan sarwa buron sapunika. Sandal. Ini pamargi lis. Pamargi lis ring surya saha ring upakara-upakara sami. Ring wewalungan saha étéh-étéhipun punika durung nggih, durung margiang lis. Atau ketika punika lis niki sampun kagutang dumun. Sané jaga kanggén mapapada malih bos-bos sapunika. Inggih, durus. Tunas titiang wénten pangayah serati banten sané ngamargiang gelar sanga dué ring sor sanga surya. Inggih, Dudun. Walungan dué utawi mundut sahananing piranti-piranti punika mangda sayaga ring jaba tengah sapunika. Mangku sané nyuarayang kecap sampun irika. Lantur tunas titiang penuntunan, sané penuntunan mangda ka jaba riin. Inggih. Raris sané puput suci. Inggih. Irika puput suci. Lantur raris jerimpen. Inggih, jerimpen ring mungkur suci. Wus punika pula gembal. Inggih, pula gembal. Mangda mamargi dumun. Wus punika lantur raris tangsil. Inggih, terus. Mangda ka jaba riin. Inggih. Tangsil. Wus punika wau raris alus ayam pertama, lurus. Ini pelaksanaan pertama untuk hari ini. Ini untuk hari ini. Dari sebelumnya ambil jani nyarengin diri dan selesaikan dulu dari 10 bagus. Pemainnya kita dulu. Tapi tiang jam 4 kan, kalau jam 4. Enggak. Belum. Boleh, Bang, jagoan aja. Kambing, kambing. Engkén asal bincang tadi. Hah? Naik, naik di samping. Thank you.